Kapaktaki bilyaların önündeki sekmanlar çıkarılacak. Bilyalar yerinden çıkarılıp kapak yerine kapatılacak. Sonra bilyalar tekrar çakılacak. Kanalımızda paylaştığımız videoları faydalı buluyorsanız kanalımızın gelişmesi ve içeriklerin devam edebilmesi için abone olup beğenmeyi unutmayalım. Evet. Şanzımanın içindeki şanzıman Maruti Mill'in üstündeki 1 ve 2. vites dişlisinin içinde yaylar ve bilyalar takıldı. Önündeki sekman takıldı. Şu an yerine takacağız. Barış Bey kolay gelsin. Sağ ol, kusura bakma. Yapamazsan köşedeyim, bana söyleyeceksin. Tamam. Evet arkadaşlar, Maruti dişlisi, vites dişlisi, avare dişlisi. Evet, arka kapağın bilyaları değişiyor. Önden sekmanı bu şekilde çıkarıyoruz. Arkadan vurup bilyayı çıkarıyoruz. Yenileriyle değişecek. Keçeleri takıp sonra arka kapağı kapatacağız. Bilyaları aparat yardımıyla çaktık. Buradaki 4 gömmeyi arkadaşlar sıkmayı unutmazsınız. Sökerken de aynı şekil.